Tuaj nrog peb noj hmo, leej twg nyob deb los nyob ze tuaj rau ntawm lub zos Noos Vais no nrog peb noj hmo. No tau ib qho kua nkawj npau nej saib ntxim qab tag tag li na. Tsis qab kawg li na. Qab kawg na. Qab dhau los los qaub ncaug li, saib tes tso na. Haus ib diav ntxuav qaub ncaug tso. Qab kawg li. Tsis muaj tau dub thiab zog thiab neb tsob ho qhiav yog. Haus cawv ntxuag kua nkawj. Qab tshaj li os. Los peb xyoos no nkawj tu noob tag lawm tsis muaj nkawj noj tshuaj li lawm. Ntsev mas tab tom hum nyob. Cov dib taub tsis muab npau peb ntsws ntsev. Tsis tau. Haus kua, haus kua tas mam noj phuav. Qab los. Tsis nkawj. Noj nqaij ntses txhiab. Ntses txhiab sov sov thiab qab ne. Txias yom. Siab siab roj muaj roj qab qab. Ib phaj nqaij, ib phaj ntsuag, ib hwj cawv, thiab ib qho nyuam kua mus, kua nkawj thiab. Nej cov ze tuaj nrog peb noj nkawj os. Tsis ntev Hmoob tsis paub noj nkawj. Kom lawv lub raj nrov zag zag yog. Muaj. Ces tab tom toj no ntag, thiab me me mam rov hu rau neb. Ces tiag mas yeej tau nqov yim cuaj puas koj thiab ntag. Noj sab nyuam nkawj. Tau yog, tau yog, kuv mam nrhiav rau ib pliag mam rov hu rau ne. Kwv npaj nyiaj no. Ha? Ha? Li no. Tus txog qab. Yim cuaj puas, ces rab phom lawv tus oov na. Ha. Rab phom kiag. Tseem yog cuaj puas. yuav ob tug mas muaj ib tug rau lawv ua, ib tug lawv ua rau lawv, nws yuav ib rab, ua ib rab nws yuav. Haus cawv, haus cawv, haus cawv. Kav phom cov no, kav phom. Haus cawv. Cov kav phom, cov lus xauv los lus npaim. Cov ntshiab li ntshiab. Muaj ib txhia loj txhia me. Nram tej nram 500 mog. No nyuam nkawj qab tag tag. Lawv yuav 500. Lawv loj tiag. Zoo zoo nyiaj them lawm. Yog cov tsib. Dua, peb tua ob leeg os. Lawv qhov ncav. Ces peb lawv yuav 500 tiag. Koj sau koj ces nyob nram thiaj zawv tas. Hais koj hais muab xov, koj yog hnav nyab. Ob tug koom av dab rhuv no, 15 triệu ni. Nqa twg? Nqa twg? Nqa phum dab dias. Ib tug hu no mus laj ni, no video ni. Yooj yim tshaj os. Nqa mus koj tsis tiab mus ntxiv kawg los nqa kiag khoom los mas tsis tau. Yog nqa yog no koj thaib tsis kua los yog mus tid. Kawg mus cas no. Lwm ib lwm koj thăm dò tib tag koj mam los txais li. Tsam lawv tsis hnav khaub ncaws ib, lawv hnav khaub ncaws ib ni. Koj mus lawv cov dav loog yog lawv tsis hnav khaub ncaws ib na. Cas pom dab mas ob tug koj hnav khaub ncaws ib no. Hnav mus twg no, leej hnav no thiab, thiab ua ntej kwv tus neeg ua ib ntag. Nhiều kiểu. Kiểu mà. Nhiều kiểu.